وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. Ламаз дӀахӀоттадойла аша кхоччуш барамехь, шен арканаш ларуш, шен ваджиб дерг ларуш, шен суннат дерг ларуш, кхоччуш ламазаш дӀахӀиттадойла аша. وآتوا الزكاة, шайн даьхни тӀера закат дӀалойла аша, ваджиб дерг а, ваджиб долу закат дӀалойла аша. وأقرضوا الله قرضا حسنا. АллахӀига, Ӏазза ва джалла, уггар дикачу агӀора юхалург даьхни ло. Иза бохург ду, юхалург даьхни ло бохург ду. Шайн даьхни, шайн даьхни Делан новкъахь дӀахьажадийр бохург ду иза. Ахьа АллахӀ, ахьа царна Делан новкъахь даьхни ахьа дӀахьажадича, АллахӀа хьуна цунна дуьхьа кхин дуккха ял ма ло хьуна къематдийнахь, яккхий даржанаш лур долуш ма ду хьуна, къинхетам бийр болуш ма ду хьуна, къиношна гечдийр долуш ма ду, цундела юхалург делча санна масал далийна АллахӀа Ӏазза ва джалла. وما تقدموا لأنفسكم من خير, аша шайн догӀмашна дина долу дика дуй, мел далахь а аша, мел дина аша дина долу дика, АллахӀан Ӏибадат деш, диканиг деш, дика Ӏамалш еш. تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. АллахӀ волчохь шуна карор ду шуна иза. Цул кхин а дика долуш, кхин а сов даьккхина, кхин а ял, кхин а сов яьккхина, шуна йогӀучул а сов яьккхина ял йолуш карор ду шуна боху АллахӀа Ӏазза ва джалла. Цунна ял шортта карор ю шуна. Аша диниг хӀума доцург дуй хуур ду шуна. هو واستغفروا الله, аса АллахӀе, Ӏазза ва джалла, шайн къиношна гечдар деха. إن الله, баккъал АллахӀ ву шуна, غفور, къиношна гечдеш верг ву шуна иза. Шега тоба дина, шена тӀевирзина волу шен лай вуй, цунна къиношна гечдеш верг ву шуна АллахӀ Ӏазза ва джалла. رحيم, къинхетаме ву шуна шен лайшца. Шен лайш, шен даьхниг доӀа жоп луш ву шуна АллахӀ. ادعوني أستجب لكم, аьлла вукху аятехь, деха шега, аса жоп лур ду шуна. وإذا سألك عبادي عني, я Мухьаммад, сан лайш хьоьга соьх лаьцна хаттахь, فإني قريب, со йистехь ву. أجيب دعوة الداع, доӀа деш волчун доӀан жоп луш ву шуна ша, аьлла. Цундела АллахӀа Ӏазза ва джалла къинхетаме ву шен лайшца, массо а метте الرحمن الرحيم, Фатихьа чохь. Къинхетаме верг, дуьнен чохь бусалба нахана, керстанашна массаьрга къинхетаме веш верг. Ар-Рахьим, бусалба нахана, къаьсттина бусалба нахана бен къинхетам бийр боцуш верг. ГӀафур, Рахьим, дукха аяташ даьхкина кхой. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла къинхетаме сатесна хила деза, вай еш йолу Ӏамал шина цу тӀе тевжина хила ца деза. Йина йолу Ӏамал, ялсамани яккхар Ӏамал вай цхьа а йийр йоций хаа деза. Пайхамарца аьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай ялсамани яккхар Ӏамалш вай йийр яцара. АллахӀа къинхетам бина, вай сов йогӀуш яцара аьлча. «ولا أنت يا رسول الله», аьлла цо асхьабаша, хьо гӀур вацара, хьан Ӏамалш а тоьур яцара ялсамани чу вахал аьлча. «ولا أنا», аьлла цо. Со гӀур ма вац, «إلا أن يتداركني الله برحمته». АллахӀа шен къинхетам бина, къинхетам беш бацахь, сан Ӏамалш а тоьур ма яцара. Дакъалоцу АллахӀа шен къинхетам бина, вай къинош шен гечдина, вай евлла ледарлонаш къайла а яхьана, ялсамани чу дуьгийла вай. Дакъалоцу АллахӀа шен Ӏазапеха, ша кхоьллина йолчу жоьжахатеха лардойла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.